Thomas, numero 4 De Martin Stefano, numero 5 Benito Galiazzo Luca, numero 9 Leniso Nicolò. Dai, dai! Bravo, Usse! Bravo! Bel tiro. Eccolo. Eccola, eccola! Guarda. Beh, sì, pasa. Che costo, Leo! Altro ex. Vai, vai, vai! Sì, domani lui ha il capelo. Guarda, guarda come che tiro che aveva fatto.